Sonnet numéro 1. Vous qui écoutez l'écho des soupirs, dont j'ai en vers épars nourri mon cœur au temps de ma fautive jeunesse, où j'étais un autre homme qu'à présent, pour mes pleurs d'hiver et pour mes discours entre vains espoirs et vaines douleurs, que celui de vous qui connaît l'amour soit compatissant et même indulgent. Je suis hélas certain que ma conduite fut longtemps la risée de tous, si bien que je me fais souvent honte à moi-même. La honte est le fruit de mes errements, et le repentir est le clair savoir que ce qui plaît au monde est un court rêve. Sonnet numéro 2. Mais pour se venger avec élégance, châtiant en un jour tant de résistance, Amour en secret a repris son arc, comme qui attend l'occasion de nuire. J'avais conduit ma vertu jusqu'au cœur pour m'y protéger et m'y aveugler, quand le coup mortel descendit en lui qu'il visait toujours avec ses fléchettes. Mais troublé par ce tout premier assaut, il n'eut pas le temps, ni vigueur, ni place, de pouvoir au besoin empoigner les armes, ni me hisser au sommet besogneux, pour m'arracher lestement à mon piège, contre quoi il ne peut rien, l'eût-il voulu. Sonnet numéro 3. C'était le jour où notre Créateur fit par pitié les rayons du soleil pâlir, quand je fus pris sans prendre garde par votre regard qui me fit captif. Il me semblait inopportun alors de me défendre des assauts d'amour. J'allais sûr de moi. De là, mes malheurs commencèrent, à tant d'autres pareils. Amour me trouva privé de toute arme. La voix était libre des yeux au cœur, où ce sont les pleurs qui entrent et sortent. Mais à mon avis, il n'est pas glorieux de m'avoir blessé dans un tel état. Vous étiez armé. Pourquoi sortir l'arc ? Sonnet numéro 4. Celui qui fit preuve de prévoyance et d'art dans sa création admirable, en concevant les deux hémisphères et au ciel Mars moins doux que Jupiter, vint sur terre expliquer les prophéties qui si longtemps étaient restées obscures, arrachant à leurs filets Pierre et Jean, pour les prendre dans le règne céleste, mais sans vouloir que sa naissance honore Rome, car c'est en Judée qu'il lui plut d'exalter les humbles sur les puissants. Il plaça un soleil dans un hameau, et l'on rend grâce à la nature au lieu où vint au monde une femme si belle. Sonnet numéro 5. Lorsque vers vous je lance mes soupirs, avec le nom qu'amour mis dans mon cœur, un chant se fait entendre autour de moi, résonnant de ses si tendres accents. Et je fais régner votre beauté qui triple la valeur de mon entreprise, tout en me disant « fais plutôt silence ». À un autre maire revient la tâche. Lorsqu'un autre que moi vous a célébré, alors votre nom appelle l'éloge. Unanimement, nous vous respectons, risquant cependant d'irriter Phébus, en usant d'une langue trop humaine pour chanter ses lauriers à jamais verts. Sonnet numéro 6. Mon fou désir d'elle étant dévoyé, la poursuivant alors qu'elle s'enfuit, et vole légère et libre des lacs de l'amour quand je la suis appalant. Plus je l'incite à récupérer le droit chemin, moins il sait m'écouter. Il ne sert à rien de l'éperonner ou de le freiner. Amour par nature le rend rétif, et il retient ses rênes. Je suis asservi à son bon vouloir. Malgré moi, il me conduit à la mort. Rien que pour aller jusqu'au laurier dont on prend le fruit vert qui, dès qu'on y goûte, attise la plaie qu'il ne guérit pas. Sonnet numéro 7. La gourmandise et la paresse ont vite banni la vertu de notre monde, où notre nature s'est presque égarée, vaincue par nos mauvaises habitudes. Les bienfaits venus des constellations ont cessé d'agir sur nos vies humaines, si bien qu'on s'étonne de voir quiconque,
espère s'inspirer parmi les muses. Par besoin de gloire ou de poésie? Tu vas nu et pauvre, amour du savoir, ricane le peuple avide de gain. Si peu que tu aies d'amis en restant sur ce dur chemin, je t'engagerai à ne pas laisser ta belle entreprise. Sonnet numéro 8. Au pied des collines où prit la dame son apparence de beauté terrestre, elle, qui souvent arrache au sommeil le visage de larmes ruisselant, nous nous promenions libres à travers cette vie mortelle à laquelle aspire tout animal, sans nous douter que nous trouverions en route un ennui funeste. Mais, contre l'état de grande misère, loin de notre sérénité, on n'a qu'un seul réconfort, et contre le mort, nous venger de qui nous y a réduits, soumis à autrui jusqu'au dernier terme, restant captifs d'une chaîne d'amour. Sonnet numéro 9. Quand la planète qui marque les heures va loger dans la maison du taureau, dont les cornes de feu vêtent le monde de couleurs vives et renouvelées, n'en pas seulement ce que nos yeux voient, les collines et les rives, de fleurs, mais au fond de nous, où règne l'obscur, elle rend une bonne humeur terrestre pour qu'on y cueille des sortes de fruits. De même, la dame au soleil pareil me lançant les rayons de ses beaux yeux, fait naître pensée, geste, mots d'amour. Mais c'est elle qui tourne et qui gouverne. Ce n'est pas pour moi toujours le printemps.